sampai satu buah-buah. Gelap baru masuk saya. Yang sampai 23 last kelab penutup ada review lagi. Langgar keseluruhan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainata minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah di kesempatan yang ada pada pagi ini kita bertemu kembali dalam siri telaah kita Tadabbur Al-Baqarah di tema pokok tentang Bani Israel yang bermula dulu dari ayat 40 hingga 123. Kali ini kita masuk ayat 120 untuk khulasah. Dalam arti kata mengambil kesimpulan, menghubung kait ayat 121 masuk 122 dan kalau sempat kita selesaikan masuk 123. Bab di 123 tema kisah Bani Israel itu selesai di Al-Baqarah. Walaupun dia ada hubung kait nanti kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Okay. Kita buat kesimpulan di 120. 120, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walan tarda ankal yahud wan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'dallazi ja'aka minal ilm ma laka minallahi min wali wala nasir. Dan orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan ridha kepadamu, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebelum engkau mengikuti agama mereka. Katakanlah, sesungguhnya petunjuk Allah itu adalah petunjuk yang sebenarnya, dan jika engkau mengikuti keinginan mereka setelah ilmu, yakni kebenaran yang sampai kepadamu, tidak akan ada bagimu pelindung dan penolong daripada Allah. Pertama, dalam mengutip peratus yang tinggi, saya ambil dalam tafsir Al-Sa'adi, Syekh Abdul Rahman Al-Sa'adi. Allah mengungkap sikap dalaman Bani Israel kepada umat Islam, yaitu adawah, permusuhan. Jadi, kalau kita melihat iblis itu musuh bagi umat Islam, itu deklarasi semenjak penciptaan manusia,
Yahudi atau Bani Israel musuh yang sejalan dengan zaman. Kalau iblis tadi dikatakan Al-Baqarah ayat 208, ya ayyuhallazina amanu dkhulu fisilmi kafah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduhum mubin. Wahai orang-orang beriman, udkhulu fisilmi kafah, masuklah dalam Islam itu secara keseluruhan itu. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Ini poin yang saya nak ambil. Janganlah kamu ikuti langkah-langkah syaitan, innahu lakum aduhum mubin. Sesungguhnya syaitan itu musuh yang nyata bagimu. Ini deklarasi dan proklamasi tentang permusuhan manusia dengan iblis dan syaitan. Yang ini berwajah manusia, bentuk manusia. Siapa? Yahudi di ayat yang 120 Al-Baqarah. Sebab menggunakan kalimat lan. Saya di pertemuan terakhir itu, saya beritahu kalimat lan, saya terjemah ajak pakai bahasa kampung. Kampung, walan tarda, tidak akan reda sama sekali. Reda kan menyangkut dalaman. Sikap dalaman. Memakai bahasa kampung, nang mati-matinya, nang diaiknya kita, lebih kurang macam dia lah. Kalimat lan. Pakai ridha lagi. Apa misi mereka? Hatta tattabi'a millatahum. Kita jadi pengikut. Ya. Jadi pengikut di sini sebab menggunakan kalimat millah. Kalimat millah itu disebut sebagai menyangkut soal kehidupan juga. Bukan sekadar kitab. Tapi menyangkut soal kehidupan mereka. Mereka saat ini telah berjaya. Pada mereka ada kuasa, pada mereka ada pengaruh. Maka termasuk yang sekarang sikap kita, umat Islam terpengaruh dengan PBB. PBB di bawah kuasa mereka. Jadi saya no komen lah. Dalam arti kata sikap. Sebab mereka menyatukan al-kufru millatahu wahidah. Kafir itu musuhnya sama. Kesatuan dia sama. Jalannya sama. Walaupun katakanlah di Kristen ada pecahannya. Okay. Yahudi pun ada pecahannya. Contoh dia, Yahudi yang bergerak sekarang, yang aktif itu, dia dalam golongan Zionis. Zionis itu organisasi mereka. Okay. Tapi mereka itu sendiri Yahudi otomatik Zionis. Tapi Zionis tidak semestinya Yahudi. Itu organisasi mereka. Dan mereka cukup halus dalam menguasai dunia. Okay. Kalau Amerika itu, polis mereka, Perancis, kesenian dan kebudayaan mereka, British itu adalah dolar Amerika, dolar mereka. Okay. Itu nanti seluruh kehidupan dibawa untuk jadi pengikut kepada mereka. Saya cuba ringkaskan. Maka deklarasi pemusuhan ini umat Islam dibawa kepada seterusnya untuk bersikap hazar, hati-hati. Ya, hati-hati. Memilah, memilih, menapis, menepis. Ya, ini bahasa saya sendiri. Kalau salah bahasa, minta maaf, Syekh. Dari jabatan. Memilah, memilih, menapis, menepis. Saya selalu neram dalam syahadah, di mana itu tepis, la. Kalimat nafiah. Kalimat penafian. Itu. Tidak ada ilah-ilah yang lain, itu tepis. Tapis ilah, melainkan. Ya. Nanti isbat yang ditetapkan Allah. Seterusnya, mereka ingin menguasai kita itu dalam seluruh kehidupan. Sebab pakai kalimat millah. Okay. Ada terakhir ini juga orang bawa millah Ibrahim dengan metode agama yang lain. Mula masuk ke Sarawak. Dan saya
Kalau dia kata dekat, si juga dekat, tapi sering berhubung dengan mereka. Tapi memang bahasa Cina lihai lah berhujah dengan dia. Okay? Bab memang kalau nak temu tiap minggu, boleh temu tiap minggu. Okay? Dia tinggal cerita itu dah di buat kaji selidik oleh pihak JAIS. Seterusnya, dikatakan mengikuti mereka itu sama dengan mengikut hawa nafsu. Okay? Sebab di sini dikatakan wala ini taba'ta ahwa'ahum. Kita dilarang untuk mengikut mereka sebab mereka pengikut kepada hawa nafsu. Bahasa mudah kita itu nak ni di mauk daknya. Dia bukan ikut Nabi, nak ni di mauk daknya. Nabi itu pakai bangkang daknya. Jangan kata Nabi, Allah sendiri pun dilawan. Selainnya apa? Permusuhannya lebih seteru dengan malaikat Jibril. Aduh. Jadi kalau Allah dimusuhi, Nabi dimusuhi, dan juga malaikat Jibril pun dimusuhi. Apa sebab? Selalu aja bertentangan. Kalau dalam kaedah pukulan itu, menuang silat, mukul mek. Sebab kalau Jibril dah dimusuhi, otomatik Nabi Muhammad, kalau di Madinahnya, pukulan yang sama. Kata orang, sindir anak pukul menantu. Di pentanya. Macam sekarang orientalis, dipukul dia dalam ilmu hadis Abu Hurairah. Sebab Abu Hurairah banyak merawat hadis. Kalau Abu Hurairah dipukul, otomatik riwayat selepas itu banyak yang tidak akan diterima oleh umat Islam. Itu bahasa silat tai chi itu mukul mek. Kalau mek dah dipukul, bahasa Cinanya cak boliau. Ini kaedah yang digunakan oleh Bani Israel Yahudi itu. Jadi mengikuti mereka, mengikuti hawa nafsu. I'tibaul hawa. Sehingga Allah memberi konklusi bahawa tidak ada petunjuk selain daripada petunjuk Allah. Okay? Di sini nyatakan risalah yang dibawa oleh Nabi bersamaan dengannya Al-Quran. Itu petunjuk yang sebenar. Yang sepatutnya mereka mengikuti apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi mereka lah awalan kafirin B. Lupa. Mereka lah yang pertama-tama kali kena Allah mengatakan mereka pertama-tama kali ingkar. Sebab danya dulu tahu dibanding dengan musyrikin Quraisy. Bahwa kehadiran Nabi Muhammad bila masanya, bagaimana akhirnya, danya tahu. Ya'rifunahu kama ya'rifu abna'ahu. Mereka tahu tentang Nabi Muhammad itu seumpama mereka tahu tentang anak mereka sendiri. Dikata di sini itu, wala ini tabaqta ahwa'ahum ba'dallazi ja'aka minal ilmi. Minal ilmi itu adalah setelah pengetahuan sahabat Nabi dan Yahudi tahu bahawa kebenaran itu daripada Al-Quran. Ma laka minallahi min wali wala nasir. Ancaman daripada Allah. Siapa mengambil selain daripada itu, yaitu Nabi Muhammad dan Quran, tidak ada penolong bagi dia. Wali di sini itu tempat berlindung, tempat bernaung, tempat bergantung. Sebab itu nanti ayat dia ada hubung kait tentang syafaat di ayat yang seterusnya. Okey. Ini kesimpulan di 120. Kita masuk 121. Allazina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bih wa man yakfur bihi faulaika humul asyirun. Orang-orang yang telah kami berikan kitab, pakai kalimat kitab. Nanti biasanya dalam Quran, kalau kitab itu membawa kepada
situasi bukan Islam saja, tapi termasuk Yahudi dan Nasrani. Biasanya penggunaan kitab. Tapi Quran itu menyeluruh, tapi wabil khusus untuk pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia pakai Quran. Sebab itu untuk orang yang selain pengikut Nabi Muhammad, nanti dikata ahli kitab. Nah, ini dikatakan nilai melekat nama. Melekat nama itu ahli kitab. Orang-orang yang telah kami berikan kitab, mereka membacanya sebagaimana yang sepatutnya. Mereka itulah yang beriman kepadanya. Dan barang siapa yang ingkar kepadanya, mereka itulah orang-orang yang rugi. Di sini, para mufassir dalam tafsir itu membahas kalimat haqq tilawah. Ada kalimat di sini, allazina atanahumul kitab yatlunahu haqqa tilawati. Mereka yang diberi kitab itu membaca kitab itu dengan bacaan yang sebenarnya. Haqqa tilawah ini paling tidak ada 4 ditafsir oleh para ulama. Pertama, kaedah bacaan secara teknikalnya. Baik tajwid, baik huruf, itu teknikalnya. Sebab kita dengar Quran kan, seperti yang saya beritahu, dia ada susun alur gatur dalam untuk kita masuk kepada tahap yang seterusnya. Ada step. Step pertama saya sebut sebagai teknikal Quran. Ingat, tajwid, taranum, mahras, itu teknikal. Masuk seterusnya, didokumentasikan. Masuk ke minda, masuk ke hati. Tapi masih baru lepas kerongkong, tapi masuk akal, masuk ke hati. Itu namanya tahfiz. Step 2. Stage 2. Mun main game, baru stage 2. Anda jadi qori yang baik, hafal yang baik, baru stage 2. Tapi kalau qori si hafal, dia si naik stage. Kalau nanti hafiz, dia bukan hafal, juga masih stage 1 dengan 2. Stage 3, dia diilmukan tafsir. Tafsir nanti berbagai pandangan ulama tentang Quran. Bagaimana di sini perlu kefahaman. Saya bagi tamsil dulu apa? Buah nio sebagai tamsil, kalau nak ambil sabut, sabut ada manfaat. Tapi kalau nak ambil tempurung, dalam lagi. Tempurung pun ada manfaatnya. Dah cukup sabut dengan tempurung, si cukup. Nikmati air dan isinya. Dah dapat isi dengan air, nyaman? Cukup? Belum. Apa lagi buah kelapa? Ada santan. Nak ambil santan, kerja keras. Halus melalui kulit, halus melalui tempurung. Kebetulan dalam perjalanan tadi, dapat air dengan isi. Dah dapat santan, cukup. Ada lagi yang lebih kental. Dimanfaatkan sepanjang masa apa? Minyak. Apalagi minyak kelapa darah. Kerja keras. Dah jadi qori, dah jadi hafiz, tingkatkan diri. Apa sebab? Bila dah diilmukan, nanti tafsir. Itu ilmu. Dah tafsir, kita masuk yang terakhir. Tadabbur. Mengambil daripada ilmu itu konsep-konsep daripada Quran. Barulah kita jumpa contoh. Apa konsep makan? Apa konsep tutup aurat? Beza? Beza. Jadi tadi kalau di teknikal, bau lepas kerongkong. Qurannya bau lepas kerongkong. Tajwid, taranum, mahras. Masuk,
rakam, dokumen. Baru diminda di hati. Apa membentuk sikap? Belum tentu. Walaupun apa 15 juzuk, dia berlenggang. Lenggangan K-pop. Walaupun 15 juzuk dah separuh dah. Okey. Apalnya juz amma. Masih bersusun beli 4D. Kena? Kefahaman belum. Okay. Ini yang dikuatiri. Quran ini sebatas melewati kerongkong. Maka dihafalkan, dinaik tingkatkan. Itu saya kata tadi, saya belum puas. Kalau orang sekadar kori pegang kebangsaan dan dia adalah peringkat dunia sekalipun. Baca yang baik, hafal yang baik kalau tidak ada kefahaman. Sebab saya hubungkan dengan dua kitab yang ditulis oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali dan Syekh Yusuf Qaradawi. Syekh Yusuf Qaradawi, Kaifa Nata'amul Ma'al Quran. Syekh Al-Ghazali, Kaifa Nata'asur Ma'al Quran. Dua kitab itu saya adukkan. Yusuf Qaradawi dia kata, baca, faham perlu ilmu. Baca teknikal tadi. Yakini. La raiba fihi. Okay? Ada orang tidak yakin. Ada kata, I think lah Quran not relevant. Itu tak yakin. Yakin dia perlu diproses tu. Beriman kepada kitab. Somethingnya. Di si utai tak kena. Kat malam tadi pergi ke Bidayuh. Jadi, baca, faham, yakin cukup. Masuk tahap keempat. Amalkan. Dan itu Yusuf Qaradawi ini ditakuti. Okay? Bila mengamalkan, kawannya terus madah Al-Quran dusturuna. Al-Quran perlembagaan kami. Itu yang menyebabkan Morsi dikudeta di Mesir. Said Qutb digantung mati. Okay? Quran perlembagaan kami. Berat sih. Okay? Terakhir, perjuangkan isi kandungan Al-Quran. Sehingga saya beritahu kawan-kawan, cuba tengok berapa orang graduate syariah lahir, berapa peratus hukum syariah tegak. Ini soalan cepu mas. Mun ustaz banyak lahir usuluddin, sepatutnya akidah umat makin bagus. Banyaknya lahir para pendakwah di fakulti dakwah, sepatutnya dakwah semakin hebat. Sehingga saya sekarang susah cari siapa nak ganti tu pergi. Okay. Siapa mau ijazah keluar Jordan, keluar Mesir, keluar Madinah, jadi dai pendalaman. Nah, mau diam tepi suruh, mau saya hantar ke pendalaman, gaji 1,200. Mak. Nah, itu saya beritahu, mengerja dengan hikmah, kami orang, mau nak kerja dapat gaji, jangan. Mau nak berjuang, silakan. Okay? Cukup kasih ustaz untuk hidup budaya. Mau di matematik, nasi cukup. Kita kalau nak cari nak cukup, saya ada artinya cukup. Nasi pun nak cukup. Buktinya apa? Nunggu gaji hujung bulan. Nasi cukup lah. Nunggu hujung bulan tu, muka beri, muka B40. Si cukup lah menunggu hujung bulan lah. Munya si ada pengaruh bulan, cukup. Ya, sampai nanti bila nak terima itu, tahu terima 25, 24 dah. Nyucuk. ATM ngano, muka kau pun 24 tu, bukan 25 tu. ATM ngano. Okay. Perjuangkan isi kandungan Al-Quran itu. Kalau Syekh Al-Ghazali sama dua-dua keluar daripada Azhar, Syekh besar ini. Dia banyak kitab dia, Syekh Al-Ghazali. Dia agak sifat interaksi individu.
Contoh dia kalau baca Quran, pertama, hayati dengan membaca tilawah Al-Quran. Ya. Yang kedua, setiap ayat Quran itu dibacakan, itu adalah perintah dan larangan Allah. Maka yang ketiga, ikuti itu. Kita ni kan nak ikut, si faham pun. Bila Allah madah, la raiba fihi, jangan ragu dengan Quran. Kita lah termasuk ragu. I think lah, kan? Itu bukan kelas sembarang. Bukan sembarang kelas manusia, profesor doktor. Saya kalau berhadapan dengan orang jahil, senang mata hujah. Profesor doktor itu hujahnya kadang madah berhelah. Itu nanti kalimat jahil itu sendiri tidak semestinya pandai membaca dan menulis. Tidak pandai macam itu. Kadang-kadang sebahagian penafsiran para ulama itu menolak hukum Allah itu jahil. Baik itu Abu Jahal jahil? Jahil kerana dia menolak. Ada si pandai baca, si pandai nulis? Tidak. Dia pengerusi jawatan kuasa Quraisy. Bukan sembarang manusia. Tapi kerana dia menolak, itu. Apalagi nak yang harus dia terima itu pertama anak buah. Anak buah, aku siapkan, aku nak wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keduanya tokohnya pemimpin. Siapkan aku nak terima yang dah senior memimpin di Mekah. Di ego. Sebab itu nanti ada sebahagian pandangan ahli tauhid, keegoan menyebabkan terhalangnya hidayah masuk ke dalam hati kita. Keegoan. Apa lagunya? Ada harta, sombong. Ada pangkat, sombong. Ada ilmu, sombong. Bini dua, sombong. Okey, kita tinggal cerita ya. Jadi, mengesankan Quran, kata Syekh Al-Ghazali itu, ketika Quran berbicara tentang neraka, ada getaran di hati kita. Ya Allah, maka berdoa. Janganlah aku jadi penghuni neraka. Allah ma'ajina minan nar. Ketika ayat tentang surga, ada perasaan tamak. Ya Allah, tempatkan aku di surgamu. Macam ni kita nak ayat itu boleh menggemetarkan kita. Kalau kita sih faham. Laluan tadi, track ni. Pada dalam surah Al-Anfal, seharusnya hati itu gemetar. Apa surah Al-Anfal? Cuba baca ayatnya. Yas'alu naka anil anfal. Kuli anfal lillahi wa rasul. Apa ayat seterusnya? Ingat? Surah Anfal dikatakan apa? Hati yang gemetar bila mendengar Quran. Nak ni gemetar. Kalau si faham. Okey? Sebab itu nanti track kita, lapisan marhalah kita itu dia harus naik. Dan sebab itu kenapa saya secara pribadi itu ngajar surat Al-Fatihah. Itu nak membawa kita kepada kefahaman. Lepas Al-Fatihah kita masuk Al-Baqarah. Kita jalan pelan. Bayangkan berapa tahun tu? Bawa 100 lebih. Sebab kita belajar bukan untuk ujian, tapi untuk amalan dan kefahaman. Melahirkan kesadaran. Even orang faham jadi ahli tafsir sekalipun, kalau nyesik, mengikuti, si dapat juga. Ya? Jadi hak tilawah yang saya nak sentuh di sini, saya tinggal yang Syekh Al-Ghazali tadi, sebab dia ada step tentang mengesankan Quran dalam diri itu. Antara tadi itu, berdoa ketika berjumpa ayat neraka, dia meminta dihindar diri ayat surga, dan seterusnya ketika dia bercerita tentang kehidupan, dia berusaha mengikuti apa yang dikehendaki oleh Allah.
Maka itu nanti akan masuk kepada dia melalui juga yang namanya tadabbur. Bila tadabbur, contoh konsep makan. Konsep makan apa dalam Quran? Pertama, halal. Yang kedua, baik. Kita step pertama boleh lepas. Baik itu belum tentu lepas. Mesti percaya coba. Kita makan. Ukuran kita apa? Halal, okey. Baik, belum tentu. Sebab kita ukurannya, nak ni nyaman, nak ni aku suka, nak ni aku mahu, nak ni aku rindu. Kan? Betul? Lagi sih kita step yang kedua. Yang kedua ini, kaedah dalam Quran itu dia menggunakan kalimat halalan taibah. Dia bukan pakai wow. Dia seolah-olah seiring dan sejalan. Si dapat berpisah umpama aur dengan tebing, umpama kuku dengan kulit. Halalan taibah. Taibah yang berat. Halal mungkin ringan sikit. Asal nak sembelih orang Islam kan, nyebut nama Allah. Tapi baik, manok yang lepas diinjek baik sih. Apalagi jadi sembelih halal, tapi masalah dia apa? Awal gila di sembelih. Bajanya masih dalam badan. Sekarang siapa yang gemuk? Bukan manok aja. Yang makannya. Sekarang kami ni yang dah berumur ni, bila nak makan sayur, cari ni sayur ada ulat. Mun ulat dah si ada ulat pun si berani makan. Tapi manusia yang berani makan. Minta maaf lah, Coca-Cola. Coca-Cola pakai bersih jamban. Coca-Cola pakai bersih besi berkarat. Oh. Sebabnya nyaman. Tapi belum tentu baik. Mun Coca-Cola dengan tu nak ni baik. Tu lebih baik sebab tu tudungnya biru. Mun putih, bah sikit. Kan? Tu mineral. Mun yang putih, bah. Hanya diproses. Ini diproses, dia tu pun dia masih mineral. Itu air pipe kita itu kalau naik tangga, kalau dipisahkan klorin dengan zat air, yang macam ingus. Itu aja kalau kita cerita tentang baik. Okey? Kita makan yang unsur-unsur tepung sekarang pun, ya Allah. Kalau saya nak ikut aturan itu, macam ni supaya si makan nasi. Beras pun ada beras yang baik, ada beras tidak baik. Malam tadi Alhamdulillah dapat juga melepas si makan nasi. Okay. Rekod saya pernah coba 2 bulan si makan nasi. Banyak ngubat dirimpun. Jenis malas makan pil. Okay. Dalam nasi itu ada gula. Tapi nang membasah apa? Nak kerja nak mati kerja kita tu. Stacik makan nasi. Menang berat. Okay. Menangga 2 kedai Sarawak di Shah Alam itu semuanya nasi. Kedai datang situ dengan kedai apa? Abang kita Ali Basyah nak. Goreng aru, goreng ikan, telur masin terubuk. Semua goreng-goreng nasi nak. Nang perut kita dah biasa dengan nasi nah. Okey. Mun zaman Datuk Dinik moyang kita masih dapat campur bandung dengan jagung. Lepas itu ada lagu nak makan nasi. Nasi jagung. Masih tambah nak. Nasi dengan jagung. Saya tinggal cerita ya. Saya nak masuk tentang hak tilawati. Pertama, teknikal dalam membaca itu sendiri jangan lari. Yang kedua, memahami apa yang dikehendakkan oleh dalam bacaan. Itu hak tilawah. Ini para mufassir mengatakan. Yang ketiga, hak tilawah itu sendiri selain memahami, yaitu mengiri dengan mentaati apa perintah dan apa larangan di dalam Al-Quran.
Dan ini juga pukulan untuk Bani Israel. Bukan saja Quran. Sepatutnya kamu dahulu, Bani Israel, dengan Taurat. Tapi mereka menyembunyikan Taurat. Mereka memutarbelikkan fakta dalam Taurat. Begitu juga ahli kitab dalam Injil. Mereka memutarbalik. Batu hak tilawah itu sendiri, bacaan yang betul, tepat. Yang kedua, memahami. Yang ketiga, menuruti apa yang diperintah dalam. Dan yang terakhir, sikap kita sendiri itu dengan wahyu Allah. Apa dia sepatutnya sikap kita? Menjadi orang yang siap menerima arahan, siap mengimaninya, dan siap untuk mengamalkannya. Cuma kita ini untuk kesiapan tersebut, okey Ustaz, saya si dapat nak amal semuanya. Paling tidak, yang kita mampu. Kita minta kekuatan dengan Allah, supaya Allah bagi kekuatan untuk kita mengamalkan. Itu maksud haqqa tilawah. Ulaika yu'minu nabi. Dilanjutkan di situ. Semuanya dengan keimanan kepada kitab. Dan di sini pakai kitab. Bermakna juga selain Quran, termasuk pukulan untuk Bani Israel dengan kitab kamu sendiri yang dibawa zaman Nabi Musa. Bani Israel kita dah tahu. Depan mata, didiat, didengar dan dirasa hidupnya itu bersama dengan Nabi Musa dah cukup. Tapi si jerak-jerak bahasa kita. Di tangga depan biji mata, air terbelah. Awan melindung. 40 tahun kan di padang pasir. Tapi jabatan kaji cuaca dah nyampun. Jabatan air dan dah pun. Tapi bengking juga. Kenapa? Pukulan tongkat Nabi Musa keluar 12 mata air. Ini jabatan kucing waterbot di tangan daknya. Awan di atas Allah telah menutupi. Makanan betup dari langit. Ya? Diselamatkan daripada Fir'aun. Apalagi banyak keistimewaan yang Allah beri dengan datnya. Tapi bengkengnya si habis sampai kini tu. Saya tu jadi geram bila pengajian tentang, bila ada penafsiran tentang Yahudi kalau nangga kita tu lebih hina daripada binatang. Si geram. Itu wajah Allah setiap hari nyuruh kita supaya jangan jadi pengikut kepada mereka. Supaya kita menghindar diri daripada mereka. Ni ayatnya. Ghairil maghdu. Bukanlah aku termasuk orang yang dimurkai. Siapa itu? Yahudi. Termasuk juga Nasrani. Itu disebut sebagai haqqatil wa ulaika yu'minu nabi waman yakfur bihi fa ulaika humu asyirun. Jadi Allah ancam. Siapa ingkar dengan Allah, maka dia akan rugi. Kemudian kita masuk ayat yang ke-122. Ya Bani Israel, laskuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Perasan si kita, kalimat tu hampir berulang 4 kali di dalam Al-Quran. Saya baru cam 3. Pertama di ayat 40, yang kedua di ayat 47, yang ketiga di ayat 122. Ada sikit lagi. Saya boleh cari yang hafal. Ada 4 kalimat. Kenapa? Ya Bani Israel. Allah cukup lembut juga. Allah masih menaruh harapan. Walaupun bengkeng dannya tu seteruk-teruknya manusia. Okay? Kalimat Ya Bani Israel itu menunjukkan kita orang tu keturunan datuk nenek moyang kita yang baik-baik. Ya ditunggah ya. Bani Israel itu disebut sebagai hamba Allah. Okay?
Dari Nabi Ibrahim kepada Nabi Yakub, keturunan terus-terusnya, orang yang baik-baik. Tapi kena kita tu membahasa kampung madah. Kena kita orang tu jahit gila. Ya? Dah ditunggah yang baik-baik itu. Allah masih nunggah dengan sisilah ketul wabil khusus Bani Israel. Ini ada orang di atas mungkin diberi keistimewaan. Sebab itu para penafsir mengatakan walaupun mereka itu diletakkan wa anni faddaltukum 'alal alamin. Ya Bani Israel, azkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Para penafsir mengatakan kami telah muliakan kamu atas makhluk lain di atas muka bumi ini sendiri. Ayat ini hanya berlaku fi zaman. Maksudnya apa? Hanya pada zaman mereka dan nabi mereka. Bukan sampai sekarang. Sebab saya pernah nanya itu dengan guru. Macam ni perbezaan ayat wa anni faddaltukum 'alal alamin disebut dengan kalimat khairu ummah. Saya ingat lagi ustaz saya yang dari Somalia. Orang, Syekh Hasan. Beza dia kata. Termasuk Ustaz Kiai Hasid. Beza dia hanya diakui oleh Allah, memang saat itu dimuliakan oleh Allah pada yang taat mengikuti Nabi Musa pada zamannya. Tapi ketika kehadiran Nabi Muhammad SAW, mereka sepatutnya harus mengikuti Nabi Muhammad SAW. Ada yang kaedah dalam Quran disebut sebagai nasah dan mansukh. Kita bukan menolak ajaran mereka, tapi tidak mengamalkan. Itu nasah dan mansukh. Tapi kita mengimani. Kita beriman kepada Taurat, Injil, Zabur, Suhuf. Okay? Tapi kita tidak wajib mengamalkan. Lain mereka. Mereka tidak beriman kepada Nabi Muhammad. Nah, yang taat, okey, beriman kepada. Sepatutnya mereka juga beriman kepada Nabi Muhammad. Kita tidak. Itu beza. Tanya Nasrani. Tanya Yahudi. Kita tahu Nabi Muhammad. Nasi beriman Nabi Muhammad. Nabi juga apa? Jangan kata Nabi Muhammad, Nabi Musa aja adanya. Ya Musa. Nunggah Nabi aja. Kurang ajar. Lan nu'minu laka hatta narallah roh. Ya Musa. Nunggah Nabi aja. Kurang ajar. Wahai Musa. Okay? Katakan kepada Tuhan kamu. Yo. Kurang ajar kedua. Bukan Tuhannya. Super kurang hajar nak. Double. Okay. Itu kalau merenung ayat Quran. Ini tadabbur. Lan nu'minu laka hatta narallaha jahrah. Dan dia Tuhan. Itu saya kata pengalaman dirasa. Pernah dimatikan. Hidup lagi. Si juga beriman. Pernah nak dintak. Tak bukan. Okay, tanpa. Gunung Tursina angkat. Nak ngempap naknya. Masih sempat lihat. Baru kami beriman, ya Allah. Angkat, kafir lagi. Lihatnya tinanya. Oh, itu kenapa kita, alhamdulillah Malaysia, ada apa hubungan diplomatik dengan Israel. Okay? Saya kalau dengan Israel terus terang aja. Okay. Yang sedih sekarang ini, ya mudah-mudahan, apakah benar atau tidak, Saudi cuba nak buat hubungan. Ni anak Salman ni. Dengan Israel. Sebab saya kelas manusia itu, kelas super kuang haja. Okay. Mungkin debah sikit daripada Fir'aun. Sebab Fir'aun pun atas iblis. Fir'aun atas iblis tak? Oh, iblis apa? Masuk super ego. Sebab iblis ada ngaku diri Tuhan, dia si sujud aja. Bila perintah usjud, sujudlah, gai aku katanya si mau. Dia aja. Tapi dia si ngaku diri Tuhan. Fir'aun, ana rabbukumul
Allah, aku Tuhanmu yang tinggi, itu super ego. Okay? Ya Bani Israel laku nikmat. Jadi mereka mulia hanya pada zamannya. Di ayat yang ke-123 Allah mengembalikan mereka. Apa mengembalikan? Allah berharap terus menggunakan pukulan, apa itu? Last pukulan. Banyak ayat itu berulang. Pukulan kedua terakhir, wahai Bani Israel, sembahyanglah, rukuklah bersama orang yang rukuk. Saya cuba membuka kitab tafsir, dia kata warka'u ma'ar raki'in. Itu sebahagian para mufassir mengatakan bezanya ibadah mereka dengan ibadah umat Nabi Muhammad. Ketika mengikut umat Nabi Muhammad, di situ ada rukuk. Walaupun mereka juga pernah diperintahkan sujud, tapi mereka berat untuk sujud. Rukuk pun berat, apalagi sujud. Mun merokok Ustaz, ayat cerita lain. Rokok dengan rokok beza. Jangan jadi anak murid saya lebih hebat. Ustaz, ada dalam Quran madah dibenarkan merokok. Warka'u ma'arraki'in, rokoklah bersama orang yang rokok. Nah, berjemaah. Kata. Kau jadi mufti je aku madah. Tafsir kompun. Okey. Jadi, apa kata Allah SWT? Wattaku yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'a wala yuqbalu minha adlu wala tanfa'uha syafa'atu walahum yunsarun. Kita tengok terjemahan. Dan takutlah kamu pada hari, yakni ketika tidak seorang pun dapat mengganti, itu membela orang lain sedikit pun. Tebusan tidak diterima. Dua. Bantuan tidak berguna baginya dan mereka tidak akan ditolong. Ayat tu nak beritahu pukulan akhir. Ya. Pukulan akhir ini nak beritahu apapun kita orang ingat di akhirat kelak. Mun bapak kita madah lah. Kau apa pun cerita kau, mun anak puan ada. Kau nak nikah kelak, last bapak jadi wali. Kau nak bengking. Macam biarlah lebih kurang. Anak puan sepak bengking dengan bapak kena. Bapak itu wali. Bapak kata, si mau jadi wali, wah, dia dapat. Dia Allah beritahu, ingat kau di akhirat kelak, si ada akan dapat nolong. Dan kau siapa nebus. Cuma beza nanti, orang Islam, dia nanti ada namanya syafaat Nabi. Allah dah beritahu untuk adanya, si ada wakil penolong. Si dapat pertolongan satu, si dapat wakil menolong dua, dan mereka siapa nebus. Ni raya. Mencina madah apa? Cak boliau. Habis. Tiada jalan lagi. Artinya kata orang cowok menemui jalan mentok. And the end. Boleh ya cerita begitu. Yang di orang Jawa jadi orang Cina. Ambil senang faham. Menemui jalan mentok. And the end. Siapa lagi? Ini Allah nak beritahu. Last ni kau akan kembali. Mana minta tolong siapa? Bila dari akhirat. Kita diingat umat Islam. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Long term vision. Diajar. Nanti diulang lagi di awal Al-Baqarah itu. Allazina yu'minuna bil ghaib. Ini prinsip pegangan yang cukup mahal untuk orang beriman. Itu wawasan akhirat, ini visi akhirat itu mahal. Baik itu nanti orang memiliki visi akhirat, saya jelaskan dalam ciri takwa, gerak, langkah, perbuatan, cara bertindak, cara berpikir. Awas, ada akhirat. Awas, ada neraka. Awas, ada malaikat. Kita melepasi seperti apa yang dinyatakan oleh kaedah Kaizen Jepun. Ya. Hebat yang kita, tapi kita penghayatan kurang. Apalagi menyangkut soal ditapis masih terhambat dengan kefahaman kita dengan Al-Quran. Maka
Di sini dikatakan bahawa syafaat tidak akan dapat. Sebab semuanya ditutup dengan kalimat yang kemas rapi, semuanya atas kehendak Allah. Betul? Di sini wala, kalimat wala itu berulang kan? Wala yuqbalu minha adl. Jadi persidangan dannya mutlak di tangan Allah. Nanti lepas apa kata Allah? Wala tanfa'uha syafa'ah. Dua. Dan Allah katakan lagi wala hum yunsaruh. Ini gaya. Habis. Jadi ini gaya. Hendaklah kita kembali kepada Allah. Cari kembali. Jalan kembali, kalau bahasa Imam Ghazali itu apa? Rujuk. Untuk rujuk, kalau orang nikah kahwin itu kembali. Makna rujuk itu sendiri juga dikata oleh ahli sufi itu at-taubah. Taubat kepada Allah. Itu ada jalannya. Jadi kalau Bani Israel sih ngambil tindakan tu, langkah tu, tak maaf, tiada lagi jalan. Kita tunggu. Sekarang harapan mudah-mudahan mereka beriman. Untuk orang Islam juga, pengajaran untuk kita bersama. Jika seperti ini sikap kita dengan Quran, sikap kita dengan Nabi, sikap kita dengan agama, tidak mustahil. Itu kata Syekh Al-Ghazali. Samakan diri kita. Jangan ingat ayat itu untuk Bani Israel saja, kata Syekh Al-Ghazali. Kemungkinan kita terpalit, tercalit dengan perangai watak ya. Mun kata Piramli apa? Mun nyesik kena, mungkinnya tipis. Mula ada kita tukar corak hidup. Oh my God. Nyambut juga apa? Hari bercinta, hari pasangan, nak? Nyambut juga tahun baru bukan Islam. Berkelakar dengan orang sesama Islam, maka juga good morning, good afternoon. Dah mula. Zira'in wa zira'in kita. Jadi mari untuk kita bersama dengan kefahaman ini melahirkan kita kesadaran, dengan kesadaran melahirkan kita penghayatan, menjadilah watak sikap hidup kita untuk bertindak dan berbuat. Dan Bani Israel sebagai ajaran untuk kita bersama. InsyaAllah akan datang kita ambil sedikit kesimpulan dan akan kita tutup untuk Bani Israel. Tapi saya jangka saya akan sambung walaupun ceritanya lebih jauh. Nanti menyangkut Nabi Ibrahim alaihissalam di ayat 124. InsyaAllah. Saya kira ini saja untuk pagi ini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita bersama. Kita tangguh. Subhanakallah. Wal asri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukar-tukar kereta. Kitab dalam kereta sikit.